Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Made Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahinane mangkin Soma Paing wuku Merakih, tanggal 9 Juni warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, dasan tapakan barong tedun kabeh antuk katuran panyejek buana ritatkala puncak puja wali ring Pura Kahyangan Jagat Luhur Natar Sari Apuan, Baturiti, Tabanan. Dasan tapakan barong inucap rauh saking lelima kabupaten sajebag Bali. Lelima kabupaten inucap inggih punika rauh saking sungsungan umat ring Kabupaten Tabanan, Badung, Gianyar, Bangli miwah Jembrana. Bendesa adat Apuan Ketut Murtana ngaptiang ring sajeroning pamargin edan puja wali ring Pura Kahyangan Luhur Natar Sari, kaptiang sida sayang nincap tur maningantar. Dudonan ring puncak karya kalaksanayang ring galah wengi, malarapan upacara tedun kabeh makasami sungsungan umat, antuk katurang panyejek buana nepet ring rahina Tumpek Krulut. Dasan pamedek tur pangiring rauh ngosekin wewidangan pura, yadiastun kahanan wengine inucap sabeh deres, sane pinaka cihna bakti tur ayah-ayahan majeng Ida Sesuunan. Ring galah puncak kajangkepin antuk ngendak kalangan wali sesolahan. Ida Betara nyajer salami tigang rahina saha karya masineb mupuk kembang kalaksanayang tanggal 10 Juni galah wengi. Kaptiang malarapan pamargin puja wali sane kamargiang nyabran warsa inucap, samian umat sida manggih kaslametan tur karahayuan. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, ring sajeroning pamargin upacara umat Hindu, katah sampun kapanggih luu plastik marupa botol plastik, yadiastun sampun kauduhang mangdane nenten nganggen plastik sekali pakai. Kawentenan inucap nenten anut adung sareng visi Nangun Sat Kerthi Loka Bali Gubernur Bali Wayan Koster antuk ngemit kasucian alam Bali. Madasar kawentenan inucap, komunitas lingkungan sane kaprakarsain founder Rumah Hijau Bali, I Ketut Sudarwata, nyarengang samian umat mangdane mareresik ring sajeroning edan puja wali Kahyangan Jagat Luhur Natar Sari Apuan, Baturiti, Tabanan. Pamargi inucap pinaka cihna tur bukti ngayah lingkungan, ngemit kasucian genah pamargin upacara. Sadurungnyane, panyuun umat sane nglaksanayang melasti ka segara inggih punika ring Pantai Batu Bolong. Wusan melasti raris kamargiang mamendak Ida Betara sane kalaksanayang ring Pura Bale Agung Tua nuju Pura Luhur Natar Sari antuk doh kirang langkung 5 kilometer, tur kairing sawatara 2 kilometer olih pangempon miwah pancak pura. Bendesa Desa Adat Apuan, I Ketut Murtana maosang, paiketan dane sareng perbekel sampun sumaken antuk nees pawigunan luu plastik sekali pakai salami pamargin upacara. Indike inucap anut adung sareng baos perbekel Desa Apuan, I Made Atmaja. Paiketan dane dahat nyokong program Gubernur Bali ring sajeroning nees pawigunan luu plastik sekali pakai. Sepertinya kita sudah bersinergi antara Dinas Perbekel sama Bendesa Adat, bagaimana caranya menanggulangi sampah tersebut, karena bersumber dari masyarakat, termasuk dari upacara. Sekarang saya dengan Pak Perbekel dan di Desa Adat diharuskan membentuk suatu perarem, karena ada berita acara di dalamnya sudah menyatukan visi dengan Bapak Perbekel mengurangi sampah-sampah yang ada di desa, walaupun yang ditimbulkan dari upacara di pura. Kami selaku masyarakat dan juga tokoh dari adat sudah mengeksekusi tidak adanya sampah plastik, tidak menggunakan botol air plastik. Jadi kami sudah siapkan galon dan juga gelas kaca yang mungkin sudah ribuan kami beli. Lianan punika, panganceng Pura Marga I Gusti Ngurah Bagus Darma Putra nyanggra becik ring sajeroning pawaras saking Gubernur Bali, sane kantun rajeg nglimbakang program pengelolaan luu plastik. Pamargi inucap rajeg kamargiang salami puja wali ring Pura Natar Sari Apuan. Taler sampun nitenin sakadi imbauan saking pemerintah daerah jagat Bali, napi wasan ngirangin ngangge alat-alat saking plastik, mangkin sampun iriki sampun ketua titiang, panitia iriki sampun nitenin sakadi ngangge toya, napi wastane galon yang besar punika, dadosne sami sampun mengurangi sampah-sampah plastik. Andika Bali. Indik kawigunan pasraman majeng anak alit pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus. Rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Iya, nanti catatan saya, Dokter, ya. Ya, sudah. Baik. Periksa diri sendiri berarti, Dokter, ya. Saja, kan. Kan yang kami dalam waktu Kalau sebagai orang tua tidak mampu mengatasi, cepatnya bawa ke psikiater. Kasih sayang, sehingga mereka akan merasa bahwa rumah Pamiarsa, pasraman pinaka silih tunggil lembaga sane becik ring sajeroning ngajahin anak-anak Hindu anut sakadi ajahan agama Hindu. Anak-anak sane polih peplajahan saking pasraman kaaptiang embas dados anak-anak Hindu sane kompetitif, wikan tur setata eling majeng alma mater ipun. Magenah ring wantilan Graha Sabha Amerta Jati Pangkalan Jati, dasan anak-anak Hindu pasraman ngamiletin acara pelepasan antuk nuju perguruan tinggi. Ring kala inucap rauh Ketua SDHD Banjar Jakarta Selatan, Ketua Pasraman Amerta Jati, Pinandita Turmaning Serati Banten, Ketua Yayasan Mandira Widyaka, angganin Pasraman Hindu Wilayah Jakarta Selatan saha para guru miwah para yayarana. Ketua Pasraman Amerta Jati Pangkalan Jati, I Nyoman Tika maosang, pasraman wantah pinaka lembaga Hindu ring sajeroning ngwentuk karakter peserta didik, artosnyane sida ngicenin pendidikan saha panguruhan indik kebangsaan, lianan saking pendidikan agama, keanekaragaman suku bangsa, agama miwah ras. Nyoman Tika taler ngaptiang anak-anak Hindu sane pacang ngranjing ring perguruan tinggi, kaaptiang embas dados anak Hindu sane wikan saha setata eling majeng alma materipun. Kenapa dia diadakan acara ini? Supaya dia punya apa, ikatan kepada terutama alma maternya, pasraman ini gitu ya. Itu yang penting. Terus dia guyub terus supaya di mana pun dia berada, sekolah, dia tetap ingat sama kita di sini. Ya. Jadi kalau udah nanti dia berhasil, supaya bisa membantu adik-adik kelasnya di sini, pasramannya terutama. Penting, walaupun di mana pun dia mereka karena berada, karena sekarang di sini selama 12 tahun dia sudah dibekali tentang ilmu agama itu supaya bisa menjaga dan diterapkan oleh mereka dalam untuk melindungi dirinya dari hal-hal yang negatif. Bisa bersaing dengan yang lain gitu kan, tetap memegang dharma. Asapunika taler Ketua Yayasan Mandira Widayaka I Nyoman Teguh Prasida ngicenin apresiasi ring Pasraman Amerta Jati Pangkalan Jati. Dane ngaptiang anak-anak Hindu sida munggah dados jatma sane pekerja keras, cerdas, kuat miwah jujur. Yang memberikan apresiasi pertama kepada kepala pasraman, guru-guru ya, bahwa mereka sudah menyelenggarakan pendidikan agama Hindu di pasraman, sehingga pasraman ini sampai sejauh ini bisa mandiri menyelenggarakan pendidikan agama Hindu. Ya, harapan kita tentunya mereka ini siswa-siswa yang sudah lepas dari sekolah menengah ke atas tetap menjalankan apa yang menjadi tujuan dari penyelenggaraan pendidikan agama Hindu ya, bahwa pendidikan agama Hindu ini kan mengajarkan mengenai pengetahuan dan nilai-nilai agama Hindu, kemudian yang kedua mengenai sikap atau kepribadian, dan ketiga keterampilan. Ya, nah, ini yang kemudian harus diamalkan sebenarnya ya. Sadu, sida, suda, dan sidi. Sidi. Nah, bijaksana, kerja keras gitu ya, semangat, kemudian jujur, dan satu lagi ya, harus cerdas, smart gitu ya. Di era digital seperti ini. Dan itu cita-cita kita ya, sebagai capaian pembelajaran dari penyelenggaraan pendidikan agama ini. Saking Jakarta, Juli Suarte miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik liku gek kiki, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngeten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, greha astra, greha stri, nah, ngeten ya. Ané katwa ékatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sang raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Kalau beli nyebut omah, semoga tusing ada halangan. Sayang, sayang, suba. Woi, bom, timpuk, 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 timpuk. Tembang Bali ring rahina Sura lan Sura Dité pasti kasih nonton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, sesolahan prembon pamekas majeng pragina liku, katahnyané ngwewehin igelan jogét dados bebanyolan antuk angiang rasa seneng penontoné. Nanging ring panglimbakan média sosial ngawinang liku ngwatesin sesolahanipun mangdané nénten érotis. I Wayan Riki Awan Pratama antuk wastan panggung sané kaloktah pinaka Gék Kiki maosang, sadurungnyané ipun naenin ngigelang sakadi inucap. Risampun maseselah malih dané ngrasayang sesolahan inucap arogan, napi malih kasanggra rasa seneng penonton sering ngawinang dané ngulurin pamarginnyané. Salanturnyané ri tepengan mangkin Gék Kiki maosang, sesolahan érotis kajantenang iwang, napi malih nénten wantah kasaksiang olih krama lingsir utawi duur, nanging taler anak alit. Punika mawinan rauhé mangkin pentas prembon sané madaging igelan jogét, saha ngrereh pangibing Gék Kiki wantah ngundang pangibing saking anak alit. Igelan jogétnyané taler wantah bebanyolan. Tiang sendiri pun dulu pernah seperti itu karena terlalu arogan, karena kadung maan kedék kan, beliau kadung maan kedék, gagé, gagé, kita tidak kontrol. Dan sekarang setelah mendalami hal yang seperti itu, oh, ternyata salah, karena apalagi banyak anak-anak di depan gitu kan yang nonton, karena kan bukan orang-orang 18 plus plus aja yang nonton gitu kan. Jadi ada banyak anak-anak. Cukup kalau tiang sih, tiang pribadi mencari pengibing lebih ke anak-anak. Karena tiang pengen anak-anak itu ikut serta di dalam pementasan itu. Tapi bukan yang apa namanya, yang erotis-erotis, goyang-goyang dan lain sebagainya. Pasti ke bebanyolan. Ritatkala masolah ring panggung antuk busana sané kawigunayang, Gék Kiki modifikasi busana likunipun. Raris ring sesolahan arja, Gék Kiki kantun anutin pakem arja liku, kawewehin antuk igelan jaipongan. Yadiastun ring tengahing kramané ketah sané kadaut sané banyol, Gék Kiki setata nagingin sesolahanipun antuk tutur tur piteket majeng kramané sané ngaksiang. Pangarsan antuk ngigel nénten wantah ring sesolahan calonarang, nanging taler antuk nagingin acara tigang sasih, bondres, prembon, tur pawiwahan. Indrawan, Bali TV. Indik klarifikasi Paguyuban Drama Gong Lawas, orti punika jagi katur malih ajebos. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. semangat makulit. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan, dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mister Ahn Jong-shin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Ploomai Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Ploomai Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara. Dan ini masukkan ke bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti masih, kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu ya? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Ploomai Eco ini yang satu batang ini, itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali, kita akan lihat nih, Karina. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Ploomai Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua bar ya? Ini dua, dua. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Nah, ini sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Ploomai Eco. Pamiarsa, ring sajeroning nampenin gatra sane nglimbak, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas medalang pernyataan resmi ngenenin pekak Petruk sane nenten masolah ring Pesta Kesenian Bali kaping 77 tur mapamit saking paguyuban. Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Anak Agung Gede Oka Aryana ngwedarang, indik polemik Petruk CS sane nenten masolah ring PKB tur mapamit saking paguyuban, paiketan Ida maosang nenten wantah bagas saking prawarta ke PKB utawi tim kurator sane nglarang pekak Petruk CS masolah ring Pesta Kesenian Bali, yening sampun sida nyangkepin kriteria tur pawaras sane kauduhang tim kurator, sane pinaka standar umum majeng pamilet wiadin sanggar sane masolah ring PKB. Tios majeng drama gong, nanging taler majeng samian angga seni tradisi tiosan. Terkait hal tersebut, dari evaluasi tim kurator pada PKB tahun 2024 tahun lalu, drama Gong Lawas masih dianggap melakukan dialog-dialog yang tidak sepatutnya yang dikeluarkan. Padahal pada PKB tahun lalu juga sudah ditekankan dan diwanti-wanti oleh tim kurator. Enam, bahwa berdasarkan hal-hal tersebut di atas, kami pengurus Drama Gong Lawas segera mengadakan rapat dan juga meminta pertimbangan kepada para pembina kami dan beberapa seniman dalam Drama Gong Lawas, dan akhirnya mengambil keputusan bahwa untuk pementasan Drama Gong Lawas pada PKB 2025 dengan berat hati tidak mengikutkan Kak Petruk CS. Dengan pertimbangan tidak ada yang berani menjamin bahwa ungkapan-ungkapan sebagai ditekankan oleh tim kurator tidak akan terjadi lagi. Akan tetapi, untuk pagelaran-pagelaran lainnya selain di PKB, tetap akan kami libatkan untuk menghibur masyarakat. Bahwa atas kesepakatan pengurus tersebut di atas, hal ini sudah kami sampaikan dengan cara yang baik dari hati ke hati kepada Kak Petruk CS. Dan setelah kami jelaskan, Kak Petruk CS memahami apa yang kami sampaikan dan yang bersangkutan menyatakan karena sudah usia tidak bisa mengontrol ucap-ucapannya di panggung sebagaimana ditekankan oleh tim kurator, dan kemudian Kak Petruk CS menyatakan mengundurkan diri secara baik-baik kepada kami. Duaning punika ring galah kadi mangkin titiang madarsana mapinunas ring para semeton sareng sami ring sajebagan jagat Bali. Titiang Sorang Agung Aryana, jatma nista, kasarengan pasemeton titiang sareng sami ring paguyuban Drama Gong Lawas. Banget pisan mapinunas, madarsana pisan titiang mapinunas ring para semeton sareng sami, yening dados pinunas titiang ngiring wicara puniki puputang rauh iriki. Duaning perhelatan Pesta Kesenian Bali puniki sampun nampek pisan. Punika titiang mapinunas, mangda titiang sareng sami iriki ring paguyuban Drama Gong Lawas bisa mempersiapkan diri dengan baik untuk menampilkan karya-karya seni yang masih dirindukan oleh masyarakat. Nah, risampun wusan perhelatan PKB puniki, ngiring baosang sareng sami punapi pamargi sane salanturipun para seniman, para napi wastane masyarakat, ngiring di kabaosang malih. Duaning titiang yakin, titiang percaya para semeton sareng sami puniki pangaptine pateh matetujon becik sapuniki. Kurator sane merupakan wakil pemerintah dalam PKB puniki wantah tetujonne taler becik pisan nabdabang indik seni budaya Bali duene puniki sapunika. Sapunika taler masyarakat sareng sami sane wenten napi wastane kawenten pendapat, titiang yakin para semeton sareng sami punika wantah pangaptine becik, mangda seni budaya Bali raga ke depan puniki sida mamargi becik. Taler titiang sareng sami ring paguyuban Drama Gong Lawas, nenten malih sumanangsaya para semeton sareng sami, tetujon titiang wantah lurus, lurus nunggal siki wantah ngajegang seni budaya Bali. Nenten wenten kepentingan politik berupa apapun, gitu. Duaning sapunika, malih pisan titiang madarsana pisan majeng ring para semeton sareng sami ring jagat sajebagan jagat Bali, yening dados pinunas titiang ngiring puputang wicarane rauh riki sapuniki. Pinaka Ketua Paguyuban Anak Agung Oko Aryana ngaptiang mangda pikobet puniki digelis kapuputang, mangda para seniman sida mapidabdab becik ring sajeroning nyanggra sesolahan PKB sane dahat kajantosang olih para seniman. Ida taler nugesang prakanti pantaraning para seniman inggian Pekak Petruk CS sareng seniman tiosan ring paguyuban, setata raket becik kantos mangkin saha guyub miwah gegira sajeroning nabdabin angga antuk masolah. Karencanayang, paguyuban Drama Gong Lawas pacang masolah ring PKB tanggal 2 Juli antuk ngunggahang murdan Drama Gong Sanan Tuak. Sukma Bali TV. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.